Su. Bela kan nei de. Okay, okay, okay. Hinu ka den. Dal ahi kina jing ka la dal hawangin hawangin ka chim be se jing hinu. Blue film tho di mi. Cho cho al be se ta cho ya chal be. Hol hol ove, hol hol ove ti chu khat vei hin sei kit o. Cho cho ka sei lou de he no mo se. Ji ma ta ta na ne wa, khat vei kikhen wa khat le. Na kichen hu, angai ma bu phaten ne tu masa ta. Mal chu me sentence khat ne pu. Singset kitin, ama nei do chai le, Messi Ronaldo ti kit tau te ti. Na, aja chun sei ding ka he poi lai chun. Jong le khat pen chu ga sei ta. Khat pen chu don sei ding chun Messi ti tang. Ama nei do chai Ruthang hi, na min mo mo ham ole, na loi te in na ko na ham, ati. Ka min hi nei do le ta ven ka lung asin, ka gam tin ka gel do in. Na min ta. Eisa hi le, eisa hi le, chapang ni ahi in na, leiphung som leng hun phut do te ni, hun phut do te ni ka te hun phut do ho, mi thum ahi ve. A min cha kan sei de hen. Ama van jong, ana mu na vin ten. Pau Go Hao hin, Slet Go Lun hin, Pau Si hin. Ma ho thum e na sa hin. Le Ruthang e na sa hin. Ka min mo mong hi le, Lamthang ahin, atam jon Thangneo a iko hi. Okay. Hello, masapena viewers ho and subscriber ho, sina bon chavin ka jana salam ka hin bol kit e. Tuni khua hi phat masa kona ini nga lal jing o brother Ruthang ama toh hin tunia hi Q&A bol thei ding hin kit tauvin na. Tua hi ama hin dialogue nasa tah tah hin jep ding Q&A ho hi nasa tah tah answer hin pe ding kinem am lheh in. Hijeh chun tu hin phat sumang talou hel in Q&A chu ana pan mai, ana pan pai ngal jing hoi te o. Tuni pi le masapen in, amasapen comment hin sim katin. Agin channel akitin, aman ahin doh nom chu ahile, ipi hinkho naman ji am ati. Ka hinkho man hile, ni sose ana toh ahi jeng e. Chuchu first pen ahitan. Question ho kibang bang hi avel vel a hin seilou ding ahitan. Ajeh chu video hung sao val ding, hung sao val kha ding ahin. Hijeh chu achom lam thei a kahin sei hon ding tai, ana hethem u te o. Tua hi, ahin dong hile, Michael Chongloi kiti in, aman ahin doh chu ahile, kum ijat nahi tam? Number 2, na original khomin ipi ham? Number 3, dialogue khat hin jep lha o, atin, amasapen chu ahile, kum ijat nahi tam ati. 40 ka lhing deh chat tai. Kum 40 lhing deh chat tan, abana chu ahile, na original khomin ipi ham ati kit e. Kathmandu KMC e. Okay. Aban chu dialogue khat hin jep lha o ti kit e. Tom ka sei de tai mo. Malsame sentence khat ne pu. Ha, sen sei tang cho. Malsame sentence khat ne pu. Okay. Aban ana chi kit o hitin tua hi. Boilun Khongsai Kuki kiti in. Aman ahin doh nom chu ahile, Pu Ruthang chu akho hoilai hija chule, ji le cha nei tam, ole gollhang ham, het um a um e, love from Bangalore tin, tua, na khomin chu nasei tai na, tua ji le cha nanei, nanei lou thu chu hin sei kit o. Ji vang chu kanei tai e. Cha jong li kanei e. Alen pen nu hi class 8 asimin akum hi kum 14 ahi tai e. Aban ana chi kit o hitin tua hi. Tahchapa Kuki Thingsial atin, Thingsial kitin ama ahin doh nom chu ahile. Nungah melhoi tah khat in, nisang ngol in lang, kingai tate tile nanom dem ati. Ka sei pio. Upa kite. Upa hi jong le chule. Gollhang lunggel na put kha le ati chu. Chu chu. Ka gel jong ka gel kha hi le. Ama hi mi kitahsan hi na. Chu chu alunggel a um poi. Aban hi ana chi kit o hitin tua hi. Sigma Haokip akiti in aman ahin doh nom chu ahile. Bro Ruthang, leiset chunga nang voice bou ka ngainom pen e chule. Kum ijat nahi tam, ji nanei tam, hoilai a, hoilai kho a na um ham, big fans akiti in. Leiset chunga nang o bou ka ngainom pen e ti hi kipa thu ka sei o le. Leiset chunga kei o na ngainom pen hile kei jong ka kipah e. Chule kum ijat nahi tam ho chu, tam ana sei tai na. Aban hi ana chi kit o hitin tua hi. Thangboi Haokip akiti in aman ahin doh nom chu ahile. John Lee khu ipi bol a ji anei nailou ham. Nang hin sei o Ruthang ati e. Ama khun gollhang in khu phat sot tah man be nalai de ti nalai hinte. Chule, aban ana chi kit o hitin tua hi, Kotu Edit akiti in, aman ahin doh nom hi ahile. Iti hiti hoi nahi ham Ruth nang hi ati e. Ka hoi nai sa hi be. Na sei khel val jing. Be. Nang hoi na kisa lou vang a chu mite hin hoi na sa na sa thei chu. Olmo hi tang. Gabi Det kiti in aman ahin doh nom chu ahile. Ka naopa Jangkholal alias Lalboi Kipgen nan toh na hung kivop le pha ding ham kiti tulai regular tah in ju na don e, ipi ti na kivop hon ham, hon tam ahin ti kit e. Ju vang ka don ji poi e. Ka la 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 ka na tep ji a di di kisei le. Lalboi vang chu ka lungset e. Monday, Tuesday lang lang ka kipat kit diu ta hi na toh. Tulai hi amaho aboi jeh a. Na ka toh khom thei lou bou hi. Abana na che kit u tin, ama Boruto Kuki Official YT kiti in, aman ahin doh nom chu ahile, Kamgogin toh ibol a, tu masanga chu na kinah hon ham. Hin sei jo ti kit. Kinah ahi poi. Ka jouse chu, ka ong ngei ji lou jeh a khat khat kinah ahi gel ji hin kei chu. Ehe kha jousen, alunghang hang a ehi sa ji u hi. Hethem lou jo hi. Aban chu ahile, Pretty Zone kiti in, ama hin doh nom chu ahile, ka thu ja dan toh abah le, ji na nei ahi tai, ati uvin, ji nei cha nei hita jong le chun, khatvei vei le, khatvei vei le. Na vale le ji ho na a, nungah, abo tet tet ho na mu, khu na mu ji teng le, dusan na lung na, na nei ji nalai em. Upai hita jong le chun, hiche ho chu, nei hin seipeh o, Sir Ruth Thang ati in, pi jong le, entertainment in ga seipeh o te. Bongchal ten ham dong adu khun hel ahi jenge. Hiche chu kamchang a isei le chun melse val ding ta hijeh a chu thucheh an sei tan, ana kimelchih tho e. Nana kimat tu mai diu ahi jing e na. Abana na che kit u tin. S Minlin Haokip akiti in, aman ahin doh nom chu ahile, number 1 a chu, na umna le na khomin hin sei o ti e. Song chu, jo sei ta lai pe. Na sei ta na, na khomin KMC ahi vang a chu lang ward number ijat na na um ham? Ward number 3 a ka um e. Ward number 3 a um in na. Anina chu ahile, gollhang nahi ham, nahi nalai em, ji le cha na nei hitam, ji nei nahi le cha ijat na nei hitam, ti kit e. Gollhang vang kahi poi e, ji le cha ka nei tan, cha li ka nei e. Numei jat pasal ham jat? Numei thum pasal khat ka nei. Numei thum pasal khat nei na, chapa chang khat na nei e. Number 3, na voice clip hi viral tan in fans jong na ho lheh di ka ding ahin YouTube lang bol di lunggel na nei lou ham, ati kit e. YouTube lang hi ka lunggel le hin ka thanom ji thouvin ahile kei ni tong mi khi chun ka jou ji poi. Bol jong ka bol thei poi. Them jong ka them ji poi. Lung vang ka lunglut ne. Chu hi na. Abana hi ipi na na toh ji ham sopi, nungah hon nan ho ji em ati kit e. Ka na toh ahile mistri na ahi, in ka sa le le ji in fencing ahilou le, lou na hen lang ipi na la na toh ji meu si chu ka bol soh kei e. Nungah hon nan ho ji em ati. Nungah ho hin e ho ji pouve. Deo sei o. Vahsi nan ho ji lou. Vahsi chun kei ho ka poi ken ka kola ka kei ho hon hai pouve. Ason, ason tai chi. Aban hi ana che kit u hitin. Goulu na kiti in ama hin ahin doh nom chu. Chia chom lam beh hi kitai na. Aban hi Elson, El Saron Dim akiti in, aman ahin doh nom chu, ken ka doh nom chu WhatsApp dunga na voice dialogue lah a nal na kisah pen khat hin jep lha o ti e. Na kom ka peh lih di chu. Sei bou e. Bana na chal kit u hitin tua hi. Paugin Lenkhongsai kiti in aman ahin doh nom chu ahile. Eimi ho lah a ka ngaisang pen khat nahi e Sir Ruthang. Ken kahin doh nom chu number 1, Satgouthang jang chu ipi jeh a na lui jang, loi jang got ham, na lui jang got ham ati a. Ati kai dai jing li hon ja chu. Na jang ka lui jung de kati e bou e. Lui jung kei ja, lui jang kana kisei kha ken. Ani na chu, chuteng le Kamgogin in bukung ku ani nia chu malcha me Sintex khat ani e chai ham, ati ken e. Chu chu totna ahi bou in a. Kha khat in tahsan ji in totna ahi bou in ken ka lungsuh to to ka suh ta sem thu a kan sei ji ahi bou in. Nao hi ga podoh. Podoh to ba. A thumna chu hile. Chu ta lo. Koi jang mu ham, a che got u chu, ipi a che got u ham an ti kit e. Che mong mong dong ai poi na che mong chu. Loi le chapang ho lah a kitotna, ka totna ho chu. A tah tah tabang khat na gel jong na um ji in na che ho chu totna an kibol ji ahi bou e. Bro Ruto Kuki Official YT kitin, aman ahin doh nom chu hile, Master pa hi khatvei hin lamsah o tia. Ka ga kihot rio. Music bia itong kilam dam. Dal le YT kan tho de. Ana ve mai jeng. Sui. Kia. Dot. Pai mong to. Bela kan nei de. Okay, okay, okay. Hinu ka den. Dal ahi kina jing ka la dal hawangin ka chim be se jing hinu. Okay, kipa mina. No request dungjuiyin, Brother Ruth Thang in jong kineo sah lou, kilin sah lou hilin ahin bol jin ama chungin jong sei jolou kipa thu in iphung kit uvin. Abani ana che kit u hitin tua hi. Jemin Khongsai kitin aman ahin doh nom chu Tiger or Goram ati. Chevang ken kahe poi nangin nahet mai thei hin sei o. Kahe he ken jong. Ita Tiger or na ja kha lou ong ji tu chang hoi. Ka ja kha poi. Abani ana che kit u tin le nahet talou le. FB Farm Haokhup Boy kitin aman ahin doh nom chu Ruth Thang hi na min momo ham ole na loite in na kouna ham ati. Ka min hi nei doh leu tah ven ka lung asin ka gam tin ka gel doh in. Na min ta eisa hile chapang ni ahi in na, leiphung som leng hun phutdoh teni, hun phutdoh teni kati hun phutdoh ho, mi thum ahi ve. A min cha kan sei de hin. Amavang jong, ana mu nau vin tin. Pau Go Hao hin, Slet Go Lun hin, Pau Si hin. Amaho thum hi na sa hin. Le Ruth Thang na sa hin. Ka min momo hile, Lamthang ahin, atamjon Thangneo a eikou hi. Okay. Amin na bana na che kit u tin. Hoilai khu ho nahi ham. An ti kit e, che isei tauvin na. Aba next ana bol kit tau tin. Ji na nei tam chai, ja na nei tam chai na sei ta in. Aba ne na che kit tau tin, chon na sei ta jin. Nehlun Sei Manglun kitin aman ahin doh nom chu Malchame Sintex khat nepu hin ti o sopi khat ve ti kit e. Ha sei sei o. Malchame Sintex khat nepu. Abana na che kit u hitin. Delilah kitin aman ahin doh nom chu Bro Ruth Thang khatvei. Blue film tho ding ni. Cho cho al be se ta cho ya chan be. Hol hol o ve, hol hol o ve ti chu khatvei hin sei kit u. Cho cho ka sei lou de he no mo sei o. Ka sei lou de. Ka la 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 ka to ji bo ve ne. Ka sei lou de. Numo sa dai ta na sister, numei na hi pasal lam vang ka help Delilah kitin. Numo na sa dai tan chu, amial se val pe san sei lou ding hi tan na. Chu skip ana bol tau tin tua hi. Ginthinlal kitin, aman ahin doh nom salpa, ipi ti tulai na dialogue kija kha lou hi tamo, nal tah khat in, nal tah khat ahin jep lhah peh o ti kit e. Ka jep lhah peh. He, he, ipi ong ka sei kit tai mo, ka thusei ho jong lui thei val ta, ka le atha, atha phudoh ngal lou leu sei dong khe, atha be kha kan sei de. Sei. Tunia na sei chu, status a nan ko tabang chu sei. Sei chop jeng kate na. Sei sei. An bon kineh tuh thei lou lai uva. Ji matah tah na nei uva. Khat le kikhen uva khat le. Na kichen hu, angai ma bu phaten na tuh masa tau. Abani ana che kit u hitin. Cho ya, kidong su tau. Gogo Lhouvum, aman ahin doh nom chu le, WhatsApp a kan text le bol a nin reply lou ham, mo Ruth Thang ta ke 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 an ti kit e. Kei vang chu phone jong ka chang man behseh ji pon na ka toh teng le phone kiti jong ka tham ji lou hi no mo na sa da jing mai. Aban hi DJ TikTok Kuki kitin, aman ahin doh nom chu le, Malchame Sintex khat nepu nati, khu khatvei hin sei in Ruth Thang ati. Asa, phum bel lang ta, to sei, to sei phai kin ham. An request dungjuia chu na sei ta chu. Sei kin jeng kate le. Malchame Sintex khat nepu. Ija kit tauvin tua chu. Thumvei na ite na ija u hi. Tua hi a, in ja kit diu hi. KF Kuki YT kitin aman ahin doh nom chu le. Oi, Thang ji na nei tam chule, hoi a na um ham. Kum ijat nahi tam chu i dong i sei tauvin na. Skip na bol kit tau tin tua hi. Seikholet, Seikholet kiti in ama hin. Among a cha ijat nanei hitam? Hoi nakisah am ati kit e. Cha hi li kanei e. Hoi vang kahoi poi. Ama tua hi Mickey Thang Elmun in nandoh nom chu ahile, Chongpi toh film natho hin na dialogue nal nasah pen khat hin sei o Ruthang. Chule najinu toh ipi dia nakichen ham, ati kit e. Chongpi toh film katho na. Ipi jong kasei da sei dong kahe, kathep lou jeh in na. Imacha chu kabol thei pen jong um he ma, kathanop na ngen ngen hi jeh in na. Chongpi toh film natho lai a na, na dialogue nal nasah pen khat hin sei in ti chu. Lai katho lai a chu nal kasah pen sot nep ta kahet gam lou ta chu. Ipi ba kasei de ba ha. Igel a, anal pen khat hin sei. Hi jong kahedoh thei gam ta hi, asot jap ding ta. Numo sah da jeng o khe gam te. Kichai vat jing. Chule najinu toh ipi dia nakichen am chi ipi ti am kidonbut am kei kahe thei hi ni jong le. Nang nahet le nei seipeh o. Kajinu toh kakichen chung, kakichen hon hi, kalungset jeh a kakichen ahi, kakichen hon ahi. Okay, sei ding um he. Good question na. Ita chu phone chu na thi kit ta ring e. Are. One, two, three, four, five, six. Aban hi. Net nop kit lou ta. Tulai kapha ta, tulai kapha ta. Phone ana thi khai na, guys, ngaidam. Tulai. Aban hi ana che kit u tin tua hi. Jamgoulen Haokip akiti in ama ana hin doh nom chu ahile. Ruthang kin kan doh nom chu ahile, imadang jong ahipoi, napa min koi khu ham hin seipeh o. Ipi, na question chu. Napa koi khu ham ti, napa min koi khu ham, kati tiang asei ji kahe thei. Jong chu ong adonbut ji kahe poi. Napa chu koi khu ho ham ati na di taon kaseipeh ing to. Kapa chu kathim man ho mama hi na kakhu ho. One number three ama chiang mama hi. Okay. Abana hi, Panda GR Singson kitin aman ana hin doh nom chu, Ruthang big fans mong mong kahi e ati kit e. Kipa me. Abana che kit u tin. Agou Kipgen, aman doh chu ahile, ju sel ijat nadon le, nahoi bep seu jiem DR Ruthang, Ruth ati. Aso behseh vang nei dong hi vo. Ju sel. Tua hi, Minar Singsit kitin, aman ana hin doh chu ahile, Messi Ronaldo ti kit tau te ti. Keu te ti. Messi Ronaldo hoiche pen khu na fans dih ta e, na football kapeh jing lou jeh na, sei dong kahe poi. Football hi kapeh thei lou hi, min apeh jong la kavet nom poi na, ajeh chun sei dong kahe poi lai chun. Hijongle khat pen jing kasei ta pen chu don sei ding chun Messi ti tange. Okay. Messi fans ho na kipa diu, Ronaldo fans ho na lang kit diu ite. Hijongle chu anop na in kisei bou e na. Thupi tah na la la ji po te cho po. Jojo kitin aman ana hin doh chu ahile kum ijat hi a, ji ijat nei jam chule. Na tahsa len, cho cho dong tan, na tahsa len nakisah am, neo nakisah am, Thangneo, Elias Ruthang ati, na tahsa len nakisah, neo nakisah am ti e. Len vang kalen poi e. Neo kakisah e. Abana hi, che ama hi koi a. Neosen Pahhoi kitin aman ana hin doh nom chu, kum tam chana akihoimo diu diu nati na viral na khu, sei teitei un ati. Okay. Kipa me na. La sei kit de hi. Ikum la tam cheh cheh, ihoimo la kilang cheh cheh, jeng kum la lhung loi, lhung loi, jeng kahe ta he leiset chu. Kathang asi behseh jeng. Dialogue chu amai khat vei beh film na na thosa tei diu kinem amin na. Vanga chu. Koima cha in ko kha nai lou ye. Direct ta lua na kigel pha vo. Tua hi, comment hi ajona pen ahitan chi hile. Minlal Haokip akiti in, aman noi no chule, Ruthang tuchung esan gal a hi mi ijat nahi doh hitam ati. Esan ho toh kidouna hin. Deu ti dinga vang chun kana che jap jap ji na, khosunga kikhat lai chun. Tua vang kache khapon, hejong khapoi. Mi vang kathat khapoi. Kathat ti ti tang o. Ole, sopite ho, tuni khoa dinga video ibol nau hi channel chai tau tin na. Chapang cha kihi in, hitia houlim ho jong kibol khalou ahi jeh in nervous, confuse kachi in kei jong asuhsan ahina bang in kahin thu jong kasei doh thei poi na. Hiche chu ana kihethem u hitin, phat dang kit teng le hiche sang ho hi jo le phajo a video ana sem doh kit theina ding uvin, mipi te jong support athei chan a neina support be cheh ding uvin tin na kahin nei in tin, tuni kho dinga video ibol nau hichan hitahen. Tuni pi jong le achaina ding mong mong in, Brother Ruthang toh salam ana bol u tin, hichan hi ana chai taute. Kakipah lhon e. Pai.